Wir kommen jetzt zum letzten Song, der ist Beautiful Tragedy. Und das ist ein richtig cooler Song, ich hoffe, er gefällt euch. Dark sides, name them holy. No one loves me like you do. No one hates me like you do. And it's tragic, but it's true. It's true. So I'm waiting, bold, bad, dressed in black. Kinda love it when you hurt me back. So to have, fuck it up for sad romance. I take the pain for pleasure when we are together. This beautiful tragedy. Nothing ever matters when we are together. This beautiful tragedy. I've said things that I should take back. Left you jealous, weak and naked. No one fights you like I do. And you think this kinda cool. I'm the fire to your fuse. It's true. So I'm waiting, bold, bad, dressed in black. Kinda love it when you hurt me back. So here's my heart to have. Fuck it up for sad romance. I take the pain for pleasure when we are together. It's beautiful tragedy. Nothing ever matters when we are together. It's beautiful tragedy. Nothing ever matters when we are together. Bad boy, backseat, kissing madly. Breakups, makeups, and so badly. Things don't play out like the movies. Isn't this truly a tragic beauty? Take the pain for pleasure when we are together. This beautiful tragedy. Nothing ever matters when we are together. This beautiful tragedy. Nothing ever matters when we are together. Jetzt ist mein Mikro noch aus. Leider. Sorry, dass ich dir eben reingrätschen wollte. Kannst du es noch benutzen. Mega, Perfekt. mega, super. Vielen, vielen Dank für dieses schöne Set. Danke, Bitte dass nochmal ihr da. einen doppelt so lauten Applaus für Elida. Dankeschön. Du bist ja noch gar nicht so lange in diesem Musikgame überhaupt drin. Wie hat das bei dir angefangen? Wann hast du gesagt, ich mache jetzt professionelle Musik? Also ich wollte natürlich schon immer, es war immer so ein Traum, aber ich glaube, ich habe mit 16 angefangen, dass ich wirklich so professionell Songs geschrieben habe und mir dann so gedacht, okay, ich glaube, das ist es. Aber dann hast du nur 2 Singles veröffentlicht und dann ging es eigentlich schon ganz gut ab. Also die Kritik hat dich gefeiert, wir haben dich bei Enjoy auch abends gespielt, bei anderen Radiosendern bist du gelaufen. Wie hast du so die letzten Monate wahrgenommen? Also es ist natürlich krass, wenn man so merkt, so, man fängt so an Musik zu machen und dass sich dann irgendwas bewegt und dann ist okay. Es gibt wirklich Leute, die feiern das, was ich mache und du bist so, hä? Warum? So, klar, man feiert immer das selber, aber man ist ja viel selbstkritischer, aber es ist auf jeden Fall mega krass und ich bin übelst dankbar, dass es überhaupt so sein, also dass ich so das erleben darf, weißt du? Ich habe eben diesen Begriff benutzt, Bedroom Pop, weil ich den immer wieder in Verbindung mit dir gelesen habe. Fühlst du dich damit zutreffend beschrieben oder sagst du, das ist eigentlich Quatsch? Also schon, also ich glaube, gerade jetzt so die neuen Songs, die ich mache, sind ein bisschen poppiger als das, was ich jetzt gerade gemacht habe, so die erste EP. Aber ich glaube schon, dass es ein Begriff ist, den man auf jeden Fall verwenden kann, weil es hat, also es stimmt ja auch irgendwie, ne? Also gerade der Song, den ich jetzt rausgebracht habe, der trifft das schon ganz gut. Ist sehr DIY. Ja, auf jeden Fall. Ja. Wie geht's denn jetzt in Zukunft bei dir weiter musikalisch? Was können wir da erwarten? Voll. Also am 7. Oktober kommt der letzte Song von meiner EP raus.
Und dann kommen auf jeden Fall neue Songs, an denen ich jetzt gerade arbeite. Und ich freue mich auf jeden Fall, dass die endlich Leute hören können. Dann freuen wir uns da sehr drauf und danke nochmal sehr, dass du hier warst. Elida, Dankeschön für dieses Set. Dankeschön. Und ich glaube, wir könnten uns kein geileres Finale wünschen als das, was gleich kommt. Ihr müsst unbedingt alle da bleiben, egal. Ik weet niet wat ik voel, maar ik zeg het niet. Alles wat is gebeurd in Hamburg, dat blijft in Hamburg, jongen. Liefde is voor altijd, maar ik weet het niet. Hey! Reeperbahn, die sagen, let's get loose, let's get loose. Hey! Fight the monster, fight the monster, and we will fight the monster, fight the monster, and we will win, and we will win, and we will win, and we will win. Meine Damen und Herren, das ist rechts und das ist links. Hey! Wir gehen nach rechts, hey, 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 hey. Wir gehen nach links, hey, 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 hey. Wir gehen nach rechts, hey, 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 hey. Wir gehen nach links, hey, hey, hey. Wir gehen nach runter. Wir gehen nach runter. Wir gehen nach runter. Hey, hey. Fight the monster, fight the monster, Also es fühlt ein wenig, dass wir wieder zu Hause sind. Wir sind so frei, dass wir alle Corona überlebt haben. Ja toch? Ich weiß nicht, ob unsere Konzerte im Bus Corona-proof waren, das weiß ich nicht. Aber die erste Song ist immer die Liebe und die heißt Oh. Oh, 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 de verkeerde straat. Al die mensen om me heen op zoek naar liefde, naar de liefde. Ik weet het zeker, ik hou je vast. Al is het vaak niet woke en ongepast. Alles wat ik zeg het alleen.